Thilpha neocha khat bol aloupi dan pa themkhat gasei hitiuvin. Thilpha mitzvah hihen lang ipi hijongle, neocha khat bol pa hin ichan a mihem hi akithopi thei ham ti pa chu, tuchung parasha a Korach a hin mudoh thei ahin. Athusim chu ipi ti kisei ham ti ahile, Moshe Rabbeinu hin Datan toh Aviram hi Korach te group a kona chu kaidoh ding hi aguten in ahin le. Ale ama teni hi in, kahung hon lou ding ahi e ti chu, kamit chang teni kheudoh jing jongleu chun, hung pouving kate ti chu. Gamnom tah, Eretz Zavat Chalav Udvash atiu chu. Ipi ti sei de, Eretz Zavat Chalav, bongnoi lonna gam, khuiju le bongnoi lonna gam, kahin dalha uva ti chu. Egypt asei nau hi e ti chu, bongnoi lonna gam le khuiju lonna gam chu. Pathen eikiteppi nau chu Israel hi chu nale. Ahivanga Datan toh Aviram chun Egypt gam chu khuiju le bongnoi lonna gam ahi e ti hon chu ama teni hin nom asah joh hon dan hi chu. Huti jeh a chu Moshe in agakou pa chu anom poi ti chu. Achu Moshe Rabbeinu alung na val behseh jing a chu, lunghang val behseh jing tai ti chu. Alung ahang val in Pathen jah a asei in, athilto diu, apumgo thilto hin to diu jong sanpeh hih hel in ati chu. Asei jou jou a chu, mi khat jeng cha jong, amaho lah a mi khat jeng cha asangan uvin jong katou kha poi ti chu. Tahle, koimacha setna dingin jong, imacha thil kabol kha poi ti chu. Ipi kiseina ham iti ahile, Or HaChaim HaKadosh in asei dan a chu ipi hung sei ham ti ahile, Yehudi mi khat kiti chun, ahinkho sunga chu mitzvah neocha khat, thilpha neocha khat aboldoh lou ding chu thil hithei lou ahi e ti chu. Yehudi khat chun na, thilpha themkhat beh aboldoh thei thei ding ahi e ti chu, mi khat akithopi ham, ahilou ahile, tzedakah box a Shacharit phat le cheng thum, naya thum akhih ham, thilpha chu la cheng chu chesed chu la, tzedakah bol chu la. Ahuti le chun nikhat sunga hi, bon chu themkhat beh thilpha aboldoh thei ding ahi a le chun, ahinkho lhungkei a chu aboldoh lou ding kiti chu Yehudi kiti a hi um thei himhim lou ding ahi e ti chu. Ahuti jeh a chu Moshe Rabbeinu in akichat chu ipi ham ti ahile, Pathen jah a, tao a, apumgo thilto u nasanpeh lou hel ding tia asei u chu ipi aseina u ham ati ahile, Or HaChaim HaKadosh in asei dan a chun, thilpha ahinkho uvin ana boldoh jongleu ti chu. Mi khat chun mitzvah abol a le, hiche mitzvah pa chun eiven a, setna a kona eiven hi chu. Eitoh kha theilou chu setna in mitzvah khat ibol jeh a chu. Eia dinga bodyguard, ipi ti sei dia, bulletproof a pang hita chu. Hiche thilpha abol jeh uva chu, thil neocha hijongle na. A chu Moshe Rabbeinu tao a, thilpha ahinkho sung uva thilpha ijat ana boldoh ta jongleu, aboldoh louvin simpeh in e ti chu. Sanpeh hih in ati chu. Thilpha bol in sanpeh hih in. Amaho guard dingin, amaho ven dingin thil bol u chu, amaho veng dingin bolpeh hih in ati chu. Ipi jeh a chu Moshe Rabbeinu tao thei ham ati ahile, ajeh chu Moshe Rabbeinu chun ajo lou nge nge ahile chun akihou nau, akinel nau, akinah nau pa chu ajo lou nge nge ahile chun Chilul Hashem pot ding ahi ti chu. Chilul Hashem nasatah a pot ding, Korach te chu adih a um diu ta chu. Korach te chu adih a um ding uvin mi tamtah akailhah diu, mi 250 chu imacha hilou ding ahi e ti chu. Mithi vantil in gotna ahung peh dingin, Chet ha-, Meraglim a akap jouse jong chu Pathen angaidam hi chu na, Moshe Rabbeinu tao jeh a chu angaidam hi chu. Hichu kikhai hi chu. Got talou ding ahi, akoi jing vanga, apostpone jing vanga chu Pathen in hiche nikho a chun Moshe Rabbeinu chun jou lou nge nge henlang hile, mithi vantil hung dingin amaho toh chun, hilai a Chet Meraglim laiya thi dinga um ho loi jouse chu abon a hung tha chimit ding ahi e ti chu. Hichu chu Moshe Rabbeinu in ahet jeh a chu mi hujat kachan sanga chun amaho hi Rashaim mong mong ahiuvin, huti jeh a chun amaho thilpha bol neocha, amaho veng jou ding hijongle, hiche ho chu amaho vengin pansah hih in tia hi tao ahi e ti chu. Example, Gemara a thilpha bol, thil neocha hijongle thilpha bol pa hi aloupi dan Gemara Masechet Avodah Zarah a ga ve leu hen example na. Rabbi Yossi ben Kisma le Rabbi Hanina ben Tardion kikah hi thusim ana um chu. Rabbi Yossi ben Kisma hi nikhat hi dammo tai ti chu. Damlou hi chu ama hi thi dinga jalkhun a um ta na, damlou ta. Achu Rabbi Hanina ben Tardion hi hunga damlou vea hung chu. Rabbi Hanina ben Tardion hin ipi ana bol em tile Rome te khanglai hi chu. Temple sit jou til na. Hi in. Hichea chu Rome te hin, Greek te kati na jo. Greek te na. Torah sim phal lou, cheptan phal lou, ata bona khau hi chu. Ahivanga chu Rabbi Hanina ben Tardion hin ipi bol ham tile, mi lah lah hi, lampi lah lah hi, Torah mi ahile ti chu. Thi di hijongle khoh poi na. Ka thi jongle thipi jing tang kate ti Torah hi. Hijongle Torah hilpa vang chu ka ngah lou ding ahi tia hin mi ana hil ji e ti chu. Ale, damlou vei a hung a chu Rabbi Yossi ben Kisma vil a hung a chu. Rav pa chun, Rabbi Hanina, na thilbol hi ahoi poi ti chu. Ipi bol a kinei nahi ham, tin adong tai ti chu. Ei pon kisei le na, akihouna hon chu. Na thilbol hi ahoi poi, ati ta chu. Min sa le pha le, migilou ten ichung uva vaihom tauva, nangin ipi dinga, na thina dinga chu tai chu mo, na kichan got a, thil ahilou lou nabol ham, ati hi chu. Ati phat a chu, Rabbi Hanina ben Dosa in ipi asei ham tile, ale Rav, van gam a kachan ding aum dem, ati ta chu. A question chu hiding ngai tau. Torah mi ahil chu, thi ngam a, Torah ahil chu. Ahivanga, Rav pa question adoh chu ipi asei ham tile, van gam a kachan ding aum dem, ati chu. Ipi question la na. Torah mi nahil chu la, nang nasim chu la, nathi ngam jeh a Torah nahil chu la. Rabbi Yossi ben Kisman, na thilpha bol khat in seiyin, ati ta chu. Ipi asei ham tile, Purim lai khat hi, ken Seudat Purim a dinga sum kakikhol ati chu. Kakikhol ahile, itiham kahet lou kah chun ka tzedakah kahisah in na. Tzedakah kahisah in, mi vaicha ho kana hoppi kha e ati chu. Kana hoppi in, khonunga chu kasum keima sum ahi kahetdoh a chun, tzedakah sum eiho kihil a chu, kahet khel tia tzedakah a kona chu, chi ijo a tzedakah khel a ta kikilhe kit hi chu. Kabol poi ti chu ama hin. Kabol lou ahi e ti chu. Kapehdoh ta jeh a chu Seudat Purim a dinga tzedakah a kapeh ta le, khonunga kahet jou a chu tzedakah gu le kalah thei ahin, hinla kala tapoi ti chu. Hitia asei phat a chu, Rabbi Yossi ben Dosa in, huti ahi ahile, van gam a, nachan vo chun, kei jong neijaosah in lang, nalo jong chu, kei jong neihom in ati ta chu. Ale khonung jou a, chomkhat jou a hi, Rabbi Yossi ben Hanina, Rabbi Yossi ben Kisma hi thi ta chu. Athi jou jou a hi ipi ti tam tia ahile, Rabbi Hanina hi Greek ten ahung man tauve ti chu. Amat uva, mei ati uva na, akan uva, mei ati uva, a-op a hi, fork ti dia, patchon tabang twisa peh hi akoi u hi chu, ol tah a thi dinga hi abol tauve ti chu. Achu na asa val in ahile, apeng peng ding tah, achanu kisan in jong, hepa kahin ve jou poi na. Tabang pi a hi na um ham kahin ve jou poi ti, a student ten jong, Rav, ahipoi, Shem Meforash sei lang, nang kithat jing tang o, ati ta chu. Amaho khang chu, amaho le mong, Pathen min asei uva na. Mi Sheberak Avoteinu, ti ham pha, achu, pheu asei ti dan a. Asei le, apeh la chu thing thei la chu amaho le mong, ki suicide thei u chu. Ahivanga, hiche chu, ipi dinmun a phalam tia ahile, min chonset bol dinga, nahin sei ahile bou. Hiti dinmun a bou chu, nakitha thei chu. Milim simthu mai a, bohkhup o, ti ho vel um nan chu na. Hiche ho dinmun a bou chu, hiche chu aman thei u ahi e ti chu. Hinla tua dinmun a chu a punishment ahi jeh a chu, koima chan milim simthu ho dinga sei lou pi a. Tia chu kakitha thei lou ding ahi e ti chu. Ale, hilai a, general khat chun, general pa khat hin, Kelat Toniri kiti na, general pa min jong chu, Kelat Toniri kiti chu. Avet jou talou chu, Rav Hanina chu, Rabbi Hanina ben Tardion chu, avet jou talou, Rav, thil khat sei inge katin, nei noppi no ati chu. Hinge sei in ati ta chu, Rav pa koma chu. Mei hi ti ha, ol la tiu chu, mei chu, ol cha khat a thi dinga chu, gas na. Ol cha khat a thi dinga bol chu, achu mei jong hat lou a bol u hi chu. Achu, chi, general pa chun. Mei hi nati hat pi inge katin, na chunga tui um jong chu ladoh inge katin. Gangchel a nathi ing di. Ahinla, chu kabol ding ahile chun, olam haba a neilhut ding ahi e, ati ta chu. Nanop am tile, hinge kanom e, ati phat ahi, mei ati hat a, thi ta. Na, ama, mei ati hat a jou a chu Greek pa chu kichom lut a, thi khom hon ta chu. Bat kol hung ging a, Rabbi Hanina ben Dosa, Tardion toh, hilai a, general pa hin, olam haba a, nang teni hi, welcome nahi hon tai, tia hi, hung kiphong e ti chu. Na, ale athilbol pa chu, question adoh u ta chu, ipi sei uvem tile, thil kibol chu, thil neocha khat bou chu, avet jou lou thil, gas aga ti hat mai mai chu. Gas ti hat, Greek pa chun. Ahivanga, olam haba a chanvo kijoh lou ta chu la. Alangkhat langa, Rabbi Hanina ben Dosa, Rabbi Hanina ben Tardion ipi bol ham tia ahile, thi ding le, thi le man kikah a Torah ahil chu, mi ahil chu. Ahivanga Torah ahil jing vanga chu, a Torah ahil pa jal a chu, Olam Haba a chanvo akichohdoh ding ahi naisai poi ti chu. Ipi a chu kichohdoh ham tia ahile, thil neocha khat ana bol kha pa, tzedakah ana khel kha lou pa bou a chu, hiche pa dungjui a bou chu, athilpha bol pa dungjui a bou chu, Olam Haba a chanvo anei ding ahi e ti chu. Akona chu Rav Dessler in ipi asei ham tia ahile, Michtav Eliyahu a chu, apa min a hung jih a ipi asei ham tia ahile, mihem kiti hin thil lentah abol a ahile hin, amapa a mihina chu adihchet pa chu kihethei lou ahi e ti chu. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, thil len, thil thupi, mi mit a mu thei ding, mi mu thei ding khat ibol, mi jousen abol nom chu, bol thei ding kihile na. Tekahna, houin vel a umdan chu. Bima hovang mi mu thei ding, min ajah thei ding ta chu la, thil loupi ta chu la, gou ta chu. Chu chu min abol nom cheh chu, kinei jou hen lang hile, abol nom cheh chu. Chu mi jouse thanom ahi ti chu. Mi jouse thanom ahi jeh a chu, mi khat in ahung boldoh jal a chu, amapa hi, mi tzadik ahi la ti jing thei lou ahi e ti chu. Mi nunnom, mi chonpha, mi pha, na ti jing thei lou ahi e ti. Mi pha le mi chonpha chu iti kivet ham tia ahile, thil neocha khat, koima mudoh kham hilou, het kham hilou, gel kham jong hilou, sei kham jong hilou na. Achanga in a um a, ama in, koima he hih jongle, achanga thipbeh a, akibol. Tekahna, koima chan tefillin na vei, na vei lou, hung het lou pi chu la. Neocha khat chu la, themcha khat bou chu la. Minute jat lut lou tefillin na vei chu. Minute 5, asim gang lou ho a ding au. Na, Vehaya toh, Shema Israel na sei le, minute, tefillin toh, tefillin chu la. Mitzvah aseh chu la, deoraita hi chu la. Hiche ho chu koiman tefillin na vei am na vei lou am tia jingkah seh a koiman hung doh lou hi chu. Nang le Pathen kikah bou hi chu. Koiman bol hih lou chun imacha sei lou ding. Bol jou lou chun koiman prize na hung pe chom lou ding hi chu. Hiche tobang ho dinmun, koima mu lou a thil na bol, koima sei kham lou, koima het kham lou ho thil na bol pa bou a chu, na mihina dihtah pa chu kihe pan ahi bou ve ti chu Rav Dessler in. Ipi na hi am, koi na hi am nang hi. Mi kitah na hi am, ahilou mi jou na hi am ti pa chu. Rabbi, Midrash Shemot Rabbah a ipi kisei ham tia ahile, Hashem in mihem hi letna le lalna apeh masang in thil neo khat in apatep masa e ti chu. Thil neocha khat ahi, kipal am, kipal hi am na. Apatep masa e ti chu. Hiche pa chu adin jou nge nge, tekahna thil neo penpen, halakha a dinga thil neo penpen sei leu hen. Kengkohna bu chu akhao um. Jetlang bu masat ding, veilang bu nukhah ding. Akhao na khi ding phat le veilang na khi masat ding, aban le jetlang na khi ding hi chu. Koima chu, neocha khat chu la koima sei kham hilou pi a. Bol hih jong chu na khoh nom lou chu la. Ahivang hitobang chu na bol thei le chun mi kitah mong mong na hi, amapa vang mi kitah ahi ti pa chu sei thei hi chu. Mi kitah ahi dan pa chu. Thuteh khat kasei leu hen, example khat. Nidang lai khang a hi, Tisha B'Av, Av a kona Tisha B'Av kikah khu, samtan samvo phal lou chu na le. Samtan samvo phal lou hi chu. Ale, mi khat, Yehudi khat hi, ama hi, natohna neilou hi chu. Natohna neilou in, ale, ama hi constructor hi chu, constructor hi in natohna interview a gache ta, gache ding hi chu. A chu, atoh kha nge nge ahile chun, a million million a contract chu, a sign ding hi chu. Alo a loupi hi chu. Ale, Rav pa koma gache ta chu. Khamul, mo, Israeli ho chu, khamul sao chu la. Interview nikho hung lhun ding koma hi. Rav pa koma gache a, ei poi Rav. Laiya contract kanei in, hiche hi kalolhin ahile, million million a contract kanei ding ahi e, ti chu. Achu, Rav vang neibuh in atia, Rav pa koma vang kakibuhsah, na lolhin na ding a chu. Vang kakibuhsah ta chu. Achu, Rav question khat kanei be kit e ti ta chu. Ipi ham na question tia le, nge tulai Av lai hi in, mul ho vo phal, sam ho vo phal lou ahi in. Tua, ka khamul ho, kikhul le lupi hi, min eisimmo lou ding ham mo, katan thei dem ati chu. Rav pan tan thei lou ding. Interview gache in lang, na lolhin ding ahi in, ahivang na sam, na nemul ho vang, na tan thei lou ding ahi ati ta chu Rav pa in. Ama chu, ale la Rav ati na. Jan a hi in a hung kile ta. As, Rav pa chun kasei chu ahet them lou ahi ding o. Tan, tulai khang, Western khang hita chu la, Rav pa hin, kasei dan pa chu ahet them lou hinte, ati ta chu. Ahet them lou, kasei khel, kasei question pa chu amat lou, mi Gentile gam ahi in na. Gentile te, Jews mi hile chun chu tan lou a, min eihet them ding ahin. Tua Gentile khat toh kimuto dinga, hitia ka um ahile, kilom lou ding chu, apan ahet them lou joh hinte tia hi, jingkah matah a thou a, mul jouse kivo tai ti chu. Achu interview a kache ta chu. Ache le, khat ho, Korot Chaim ho chu. Avet a le, wow. Ahoi vale. Ai, khat pa chu manager pa chu. Alah nom ta chu. Perfect e, thil jouse na perfect e. Chi natong dingin, na fit mong mong e ti ta chu. Question khat kanei e ti ta chu. Yehudi nahi chu na nang hi ti le. Kilep thei talou chu min na, ngo, ako khum phat a chu. I kahi e ti ta chu ma hi. Ale, keiho ka veng uva, ati chu, ka inchenna veng uva khun, Yehudi nangho tabang mi tampi acheng uvin na. Amaho khu la tulai khang hin, mul jong avo hih uvin na. Khul theh thun, buh theh thun, aum uvin. Ale, iti dan a nangin, namul nakivo, smart theh nahung thei ingin, ati ta chu. Interview ding jeh a chu, ijo khat le, ei kila hi khat ding ham ti kati jeh a le, kahung kitan ahi e, ati ta chu. Achu manager pa nung pi siam ta hile, na Pathen jing bon. Na Pathen mitmu ding jing a bon chu kitah alou pi chu mihem, kei mitmu, kei mit vet a hi, iti na kitah ding ham, kan tahsan poi ti hi, alah tah lou ahi ti chu. Ana khamul chu na kihoi thim thim le na. Alah pa sei pa chu na kiman thim thim hen lang hile, ong thol ding hi a, ahivanga chu kitah na hi na pa mi mu khel khel hilou, mi mu louna, eima kitah na hi na pa chu, hiche pa chun thil tampi ei bol doh thei hi chu. Achaina dingin, Masechet Berachot a, thil khat thupi tah khat kijih in. Tu kei jong kahet na nai cha hi na nai in che hi. Masechet Berachot a khu ipi kijih am ti ahile, question a hung kipan chu. Jan teng le itih a kona khu Kiryat Shema sei thei pan hitam, ti hi kinelna um hi chu. Na, answer masa pe, answer chu ipi sei uvam ti ahile, Kohanim te in Truma ne dinga alut teng ule ati chu. Beit Mikdash a na, Truma ne dinga lut teng ule chu. Hiche phat chet le khun, Kiryat Shema jana pa hi sim ding ahi, ti thulut um hi chu. Ale Kohen te chun itih phat le Truma ne uvam ati ahile, ase so hi chu. Ale Gemara question ahung doh a, ale chom langa na sei thei lou ti chu. Itih phat le Kiryat Shema sei thei ham ti le, ase so ti jing tong o, ipi dinga Kohen ten Truma ne phat le na hung ti khel khel ngai jong na. Akhonunga bou chu Kohen te chun itih a chu changlhah ne vong, Truma ne vong le ti phat le. Adoh kit uva le chun, ase so a ne uve, hung ti pan hi chu achaina lang peh a chu. Itih chan chu ipi dia nei kinga sa ong na, gangtah chun, amasanga chun, sei le chun, kichih jing ta chu la, atia question adoh u chu. Achu Gemara in hung answer na chu, ipi dinga ta chu kasei ham atia ahile, ajeh chu thil chi ni kahung hil nom ahi e ti chu. Akhatna chun, ase so ahi nai hinge, Kiryat Shema sei chu, ase so ahin, anina a chun, Kohen te in, Truma aneh u jong chu, ase so ahi e, ti halakha pa chu kahung hap be nom nahi e ti chu. Achu, Gemara chun akichai na. Rav khat in question abol chu. Question abol masanga chu, Truma hi ipi ham? Ipi kampau ham Truma? Teruma. Na, Aramaic pau chu. Ipi seina ham ti ahile, trei me mea tina chu. 100 la hop ni tina hi chu. Trei chu ni hi ana, mea chu 100 chu. Trei me mea, Truma hung kunna hi chu chu chu. Ale, hop khat chu, nalah dinga le chun 50 hung hi ngai ta chu. 50 lah a hop khat hi chu na le. 50 lah a hop khat mun ni a nahung koi phat le chun, 100 lah a hop ni hung hi chu. Ahile ipi dinga chu, Teruma, hop ni khel khel ngai na 100 lah a chu. Hop ni asei sanga chun, 50 hop khat ti tong o. Na. 50 hop khat ati le hop ta chu la ipi dinga 100 lah a hop ni nahung ti te ham ati chu. Chuva chu ipi hung sei nom ham, ipi kisamkai nom ham ti ahile, Truma eihon ihet dan uva chu ipi ham ti ahile, mihem in sum le pai na. Sum le pai hi, ham, ahilou le, lou bol ho in alou uva, achang chang ho ham, Truma apeh u ngai chu. Hon nabol ahile, nahon a, na thilga ho chu Truma napeh ngai na. Truma ajat jat um ahin, chuva chu napeh ngai hi ti chu. Ale Kiryat Shema toh ipi kisamkaina um a, mun dang a sei thei lou. Masechet Peah sei tong o, agriculture na, hon le lei ho kibolna chu chun sei tong o langa chun. Ipi dinga tulai tah Kiryat Shema toh akisamkaina ipi um a, Kiryat Shema chun hung sei ham ati chu. Aseina dinmun hilou pi a. Na. Achu answer na chu ipi sei ham ti ahile. Eihon nagel uva chun, Truma iti phat le sum le pai neh le chah bou in igel uve ti chu. Hijongle imanghil khat la um e ti. Imanghil u chu ipi ham ti ahile, iphat u, itha u, ihinkho u hi, Pathen a dingin truma ipi manghil ji uve ti chu. Huti jeh a chu Pathen angeh chu ipi ham tia ahile, henge thil jouse neipe tauvin, hinla naphat kadei, natha kadei. Hiche jong chu truma neipe in ti chu. Hichu iti a ipeh uvam tia ahile, Hophni chu na le. Hophni pa chu iti ihop diu ham tile, jingkah langa khatvei, Shema Israel na. Nilhah langa khatvei, Shema Israel. Hiche Hophni teni toh chu hung kisamkaina dinga chu, trei mi meh a hung pang ahi e ti chu. 50 lah a hop khat ithei lou ahi ti. Hutile nikhat bou a, nikhat a khatvei bou nabol dinga hung pot ta chu la. Nikhat a nivei ahina dinga chu, teruma, 100 lah a hop ni na. Hiche iphat pa chu, Pathen pehdoh minimum hi chu chu. Minimum pa beh chu, Hashem ipeh theina ding uva chu, teruma pa chu, lai Kiryat Shema a hi ihung hil u ahi e ti chu. Hia kon a imu chu ipi ham tile, thil neocha a igel ho, eihon ihet kham lou a, imu thei lou piu chu. Pathen in mihem kiti a thilpha bol pa hi koimacha alahpeh mang, alahpeh um ji lou chu. Tuni lha a mithi, i upau, i chapau ka, inei tia dinga. Inge. Jonathan ben Avraham Avinu. Ama a dinga thil neocha hi jing jong ibol pau shiur iga sei thei pau jong hi, ichan in ama akipah tadem. Leiset hi mida keneged mida ahin. Thil kiti thilpha ibol ahile, ei chunga jong hi min eile thuh ding hung um kisem ahin. Hinla tuin tabang ho hi eihon donlou dailou in koi taleu hen, aga hung pinna ding pa chu umlou thei ahin. Hiche ho hi neglect lou hel ding ahin. Kipa aumin, inneite jong nabol hoi mama jing uvin, tabanga kijatona insunga nanei thei pau hi ochatna um uvin. Tabang hin Am Israel te kingailutna, kilungsetna hi nei jing hitiuvin. Laiya Torah a isei u ipi kisei ham, ve'ahavta lereacha kamocha kiti ahi na. Nang le nang nakilungset bangin nasopi jong lungset in kiti chu. Thusim khat uma, lengpa in mi khat hi amat chu, amat intin, ipi abol ham, thil khat, se khat hi abol khai ti chu. Abol in, akhailih dingin thu atan tai ti na. Akhailih got nikho uva hi, aloipa, akhailih got pau loipa chu hung a, ipi hung sei ham tia ahile, ama ahipoi, kei kahi e ti chu. Achu kichu hon ta chu, athi ding chu. Kei jong nei that ta kichu hon ta chu. Achu lengpan jong guhthim a akou lut a, amasapa chu. Ipi ati ahile, nang hi naloipa a dinga nathi ngam jeng ham ati ta chu. Nang bol hilou pi a, akhat pa seidan nungjui a chu, na. Ama bol hi chu la, ipi dinga, ama khel a nathi got jeng ham. Tia adoh phat a khat pa nung ipi sei ham tia ahile, ama bol chu kei bol hi, kei bol chu ama bol ahi e ti chu. Hiche phat a chu lengpa chun akingailutna ho chu thupi asa val behseh jingin ahile, agot a ding jouse chu a cancel in, ngehna khat asei tai ti. Angehna chu ipi ham tile, nang teni kipol banga hin na, kei jong nakikah uva, neijaosah uvin ati chu. Hiche pa chu hoilai imu uvam tia ahile, ve'ahavta lereacha kamocha ani ashem ti chu. Khat le khat ihung kingailut thei phat leu bou chun, ikikah uva chu ani Hashem, Hashem hung um thei pan ding ahi ti pa chu. Hiche pa chu ihung hil nom u hintin, ichan chu isei khel, isei kha, isei thei chan u chu chan hintin, isei khel u le kingaidam utin isei kha jouse u chu, Jonathan ben Avraham Avinu ama lhagao dopsangna joh in hung pang tahen o. Rabbi Hanina ben Akashia omer, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות